Шәазхәыц, абри аҳәаа ихҩаны изыҟаз. Еилкаауп аԥсуаа, агьырҭқәа ишырҳәо еиԥш, иныҟәарц. Аха зегь раԥхьаӡа уи изыҟарҵаз уи азоуп, амла шәакыр, ахьҭа шәкыр, шәызегьы иаҳҭахым ахақәиҭра, иаҳҭахым ахьыԥшымра жәгәылт ҳәа дара игәыӷуан. Аха аамҭа цеит, аҳәаагьы аадыртит, ушьҭа уи ала ԥсыхәа рымоу ус аус рзымыӡбо ирбеит. Избан акәзар, шәара шәиааит, дара иааир рҭахын, аха шәа шәоуп иааиз. Амла шәа шәмыркит, ахьҭа шәа шәмыркит, аиааира жәгеит. Са исгәалашәоит, мызкы дуӡӡа џьара сыҟан, қалақь аҿы сыҟан, мызкы дуӡӡа аҳәара ҟасҵон, ҳпроблема даараӡа ицәгьан. Мызкы дуӡӡа, иага ус сҳәеит, са схазы, сара сшәыҳәаӡом, шьамхгылаӡом сҳәеит, аха абри ҳажәлар азыҳәан иҭахызар, шьамхгылоит, сшәыҳәоит, амала иҟашәҵароуп ҳәа. Мызк дуӡӡак убра стәан, избан акәзар, арахь абри анык џьара данцалакгьы, афатәқәа, ажәтәқәа ахәыҷқәа рзыҳәан иаагара, данаалакгьы, афатә ажәтә аалымгар, ари ухәыҷқәа ҵәыуо иалагон. Саргьы арахь сааир, арҭ сыркуан, абџьар абаауа, агьыр абаауа, абзарбзанқәа абаауа ҳәа ус сыркуан, арахь уи ҟамлар, ҳусқәа ҽеихаӡомызт азыҳәан. Азыҳәан уа мызк дуӡӡак уа стәан, уа, так сказать, избаз сара ибзианы издыруан. Уи иахьагьы даараӡа иуадаҩӡоуп. Ари абыржәы аҳәаа аадыртит, ишәымдыруеи, иаадыртит, аха шаҟа џьабаа даҳбыла жәдыруандаз убри, абри изыҳәан. Избан акәзар, цәгьала иуадаҩын, аҵыхәтәаны зныкым, ҩынтәым, хынтәым ирҳәахьан, иааҳартуеит, иааҳартуеит, аха анахь иаҳхәон, аха уи зыҟалазгьы сара ибзианы издыруан. Излаҟалазгьы ибзианы издыруеит, аха зехьынџьара исызҳәом акәын.